Shwmai a chroeso i'r Newyddion i Ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Prif weinidog, Prime Minister. Prif weinidog. Ymddiswyddo, to resign. Ymddiswyddo. Gwrthdaro, to collide. Gwrthdaro. Mwg, smoke. Mwg. Sir Efrog, Yorkshire. Sir Efrog. Swyddogion, officials. Swyddogion. Trafod, to discuss. Trafod. Cadoediad, ceasefire. Cadoediad. Cyfarfod, meeting. Cyfarfod. Galwadau, calls. Galwadau. Ataliad y galon, cardiac arrest. Ataliad y galon. Ataliad anadlol, respiratory arrest. Ataliad anadlol. Perygl, danger. Perygl. Yr Unol Daleithiau, the USA. Yr Unol Daleithiau. Tollau, tariffs. Tollau. Mewnforio, to import. Mewnforio. Poeni, to worry. Poeni. Arbed, to save. Arbed. Deallusrwydd artificial. Artificial intelligence. Deallusrwydd artificial. Arlywydd, president. Arlywydd. Dros dro, temporary. Dros dro. Crebachu, to shrink. Crebachu. Rhythwyr, virtual. Rhythwyr. Gofodwyr. Astronauts, gofodwyr. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 10 o Fawrth. Mae prif weinidog Canada, Justin Trudeau, yn ymddiswyddo, ac mae Mark Carney wedi ennill y ras i fod yn brif weinidog newydd Canada. Ym Môr y Gogledd, gwrthdarodd llongargo a thancer olew. Roedd tân mawr, ac roedd pobl yn gallu gweld mwg du ar arfordir dwyrain Sir Efrog. Dydd Mawrth, yr 11 o Fawrth. Gwnaeth swyddogion o Wcrain a'r Unol Daleithiau cwrdd yn Saudi Arabia i drafod cadoediad. Roedd Andrew Yermak o Wcrain, Marco Rubio o'r Unol Daleithiau ac eraill yn y cyfarfod yn Jeddah. Yng Nghymru, bydd system newydd ar gyfer galwadau ambiwlans 999 pan mae ataliad y galon neu ataliad anadlol. Bydd categori newydd porffor a categori newydd coch ar gyfer galwadau lle mae perygl bywyd. Dydd Mercher, y 12 o Fawrth. Mae'r Unol Daleithiau wedi rhoi tollau o 25% ar ddur ac alwminiwm
sy'n cael ei mewnforio i'r wlad. Bydd hyn yn cael effaith fawr ar y Deyrnas Unedig, ac mae llawer o gwmnïau, fel gwaith dir Port Talbot, yn poeni am yr effaith economaidd. Dywedodd y prif weinidog Keir Starmer ei fod eisiau gwneud newidiadau i'r gwasanaeth sifil mwyn gwella prosesau ac arbed arian. Dywedodd bydd deallusrwydd artiffisial yn gallu cael ei ddefnyddio i wneud rhywfaint o'r gwaith. Dydd Iau, y 13 o Fawrth. Dywedodd yr arlywydd Putin ei fod yn cefnogi'r syniad o gadoediad dros dro gyda Wcrain, ond bod yna lawer o fanylion sydd angen ei trafod o hyd. Roedd mwy o newyddion am dollau gyda'r Unol Daleithiau. Mae'r Undeb Ewropeaidd wedi awgrymu gosod tollau o 50% ar whisky o'r Unol Daleithiau. Felly, dywedodd yr arlywydd Trump bydd yn gosod tollau o 200% ar win, champagne ac alcoholau Ewropeaidd eraill. Dydd Gwener, y 14 o Fawrth. Daeth newyddion bod economi'r Deyrnas Unedig wedi crebachu'n annisgwyl ym mis Ionawr, gan 0.1%. Ar ôl 4 diwrnod, daeth gwyl Cheltenham i ben, gyda I Know the Way You're Thinking yn ennill y gwpan aur. Dydd Sadwrn, y 15 o Fawrth. Cafodd y prif weinidog Keir Starmer gyfarfod rhythwyr gydag arweinwyr gwledydd eraill i drafod cynlluniau i helpu Wcrain. Enillodd Ffrainc ei gêm rygbi yn erbyn yr Alban, ac felly ennill cwpan y 6 gwlad. Enillodd Lloegr yn erbyn Cymru, ac enillodd Iwerddon yn erbyn yr Eidal. Heddiw, dydd Sul, yr 15 o Fawrth. Mae tywydd difrifol yn ne'r Unol Daleithiau, gyda chorwyntoedd, llifogydd a thannau gwyllt yn effeithio ar ardaloedd yn Kansas, Texas, Arkansas, Georgia ac Oklahoma. Mae capsiwl SpaceX wedi cyrraedd yr orsaf ofod rhyngwladol, ac felly bydd y gyfodwyr Butch Wilmore a Sonny Williams sydd wedi bod yna am dros 9 mis oherwydd problemau technegol yn gallu dod adref o'r diwedd. Diolch am wrando ar y Newyddion i Ddysgwyr yr wythnos hon.